Tim saja full naturalisasi tapi nggak lolos AFC. Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Halo teman-teman, jumpa lagi di kesempatan kali ini. Gimana nih kabarnya? Oke, buat teman-teman yang klik video ini, mudah-mudahan kabarnya selalu sehat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke, di kesempatan kali ini saya mau review sebuah video tentang sepak bola dan kurang informasinya netizen Malaysia. Dikira Indonesia tidak masuk Piala AFC 2027. Oke, seperti apa videonya? Langsung saja sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Tim saja full naturalisasi tapi nggak lolos AFC. Atanua Media. Warahmatullahi wabarakatuh, kembali bersama dengan kami di channel ini. Ya, ada salah satu postingan warganet tetangga dari akun TikTok Malaysia Juara. Dalam cuitan ia menulis tim saja full naturalisasi tapi nggak lolos AFC. Kemudian ada juga postingan lainnya yang ia tulis percuma lolos Piala Dunia tapi nggak lolos AFC. Siapakah itu? Dan ternyata setelah di cross check, hampir semua postingannya menghubungkan sepak bola antara kedua negara yaitu Indonesia dan Malaysia. Ya, kalau dilihat sepertinya orang ini bangunnya kesiangan dan telat update bahwa Indonesia menjadi salah satu negara Asia Tenggara yang sudah lolos dalam Piala AFC 2027 dan tidak lagi melalui babak kualifikasi sebagaimana Malaysia dan beberapa negara ASEAN lainnya. Sehingga banyak pula warganet tetangga maupun medianya mengulas kegagalan Malaysia ke Piala Dunia dan harus melalui babak kualifikasi Piala Asia 2027. Timnas Indonesia sekali lagi mencipta sejarah. Dengan Timnas Indonesia layak ke pusingan ketiga kelayakan Piala Dunia. Tim-tim yang berentap dalam pusingan ketiga ni bukan calang-calang. Ada Jepun, ada Korea Selatan, ada Iran. Malam Gautam Heye tu lain macam. World class orang cakap. Tapi yang paling penting, player favourite saya, Rizky Ridho, skor go header. Kemenangan ni secara langsung melayakkan Timnas Indonesia ke Piala Asia 2027. Tak pelik pun diorang ni layak sebenarnya. Diorang ni memiliki pemain-pemain yang berkualiti dan berdisiplin. Untuk rakyat-rakyat Indonesia, kalian nikmatilah momen ini. Oke, Indonesia menempati salah satu slot tim yang lolos ke Piala Asia 2027 dari 18 negara yang lolos ke putaran ketiga kualifikasi Piala Dunia 2026 zona Asia. Sementara dalam Piala Asia 2027 akan ada 24 peserta. Artinya masih ada 6 slot yang harus diperebutkan oleh tim-tim lain termasuk Malaysia dan harus melalui jalan yang lebih panjang. Ini kita nak bawa korang untuk sama-sama kita borak macam mana peluang Malaysia untuk kelayakan Piala Asia 2027. Maklum semua, saya percaya semua dah tahu memang kita dah tersingkir daripada saingan kelayakan Piala Dunia 2026 selepas keputusan yang tak berapa memihak kepada kita pada minggu lepas, di mana kita hanya mampu mencatat keputusan seri bersama Kyrgyzstan dan kemudian hanya mampu menang 3-1 mengatasi Chinese Taipei, dan dengan itu peluang untuk kita ke Piala Dunia 2026 telah pun tertutup. Namun perjuangan kita bukan setakat itu, masih ada misi besar yang kita perlu teruskan, iaitu kita perlu melayakkan diri untuk Sukan Asia 2027. Kita baru saja mencatatkan sejarah pada Januari lalu layak ke Piala Asia di Qatar, dan kita seharusnya ambil peluang ini untuk secara regular. Selepas ini kita layak ke Piala Asia setiap edisi. So, bagaimana agaknya peluang kita untuk layak ke Piala Asia 2027? Untuk pengetahuan semua, ini adalah fakta untuk ketika ini, okey? Ketika ini kedudukan masih boleh berubah sebab keputusan untuk pembahagian kumpulan kelayakan Piala Asia 2027 hanya akan berlangsung pada Disember nanti. So, kita ada kira-kira dalam 5 ke 6 bulan untuk kita cuba naikkan ranking. Manalah tahu kita boleh capai ke pot 1. Sebab pasukan yang terbawah dalam pot 1 adalah pasukan India di ranking ke 121, manakala kita Malaysia berada di pot yang kedua dengan ranking 138. Bermaksud seandainya Malaysia ingin meletakkan diri dalam pot 1, kita perlu menaiki 17 anak tangga. Kalau ikut sekarang biar aku bacakan sikit kedudukan negara-negara yang ada pada setiap pot. Pot 1 ada pasukan Libya, Tajikistan, Thailand, Vietnam, Lebanon dan juga India. Manakala pot 2 yang melibatkan pasukan kita ada Filipina, ada Turkmenistan, Afghanistan, Singapura dan Yaman. Untuk pot yang ketiga ada Hong Kong, Chinese Taipei, ada Bangladesh, di ada grup, Myanmar, di tim-tim Nepal yang lemah dan bersama tim-tim yang lemah. Dan yang pot keempat, pot terakhir ada Bhutan, Laos,
Pakistan dan juga pemenang-pemenang perlawanan playoff iaitu playoff pertama Sri Lanka menentang Kemboja, playoff kedua Timor Leste menentang Mongolia dan Brunei Darussalam menentang Macau. Jadi ini adalah pembahagian pot-pot pada ketika ini mengikut ranking sekarang. So kita nak bawa anda semua untuk komen siapa yang korang rasa sebaiknya untuk Malaysia berada dalam kumpulan tersebut. Pasukan-pasukan ini akan dibagikan kepada 6 kumpulan, 4 kumpulan dalam setiap grup dan hanya juara kumpulan sahaja yang akan layak. Jadi kalaulah dilihat pada pot-pot ni, kalau tanya aku, pilihan aku of course kalau dari pot 1, aku harapkan India akan bersama kita lah. Sebab dalam kalangan pot 1 ni boleh katakan semua pasukan yang ada di situ kita tak ada rekod yang baik kecuali India. Sebab last kita jumpa India adalah pada Pesta Bola Merdeka 2023. Kita berjaya menewaskan India part 2. Jadi tak mustahil untuk kita tewaskan India sekali lagi. Manakala untuk pot 2 iaitu diwakili pasukan Malaysia kita. Dan pot 3 kalaulah boleh aku nak pilih pasukan Bangladesh. Ingat lagi tak masa kita nak melayakkan diri dalam Piala Asia Qatar ni, Bangladesh ada dalam satu grup kita dan di mana vibe yang dia bawa fan Bangladesh ketika berlawan dengan Malaysia di Stadium Bukit Jalil. Wow, aku rindukan vibe tu. Memang luar biasa. Fan dia ramai. Aku nak suasana tu. Dia dapatkan naikkan juga moral pasukan kita. Dan juga kalau boleh dalam pot 4 mungkin sebab ramai banyak pasukan Asia Tenggara di situ, kalau boleh biar Brunei lah. Sebab kita tahu mungkin Brunei kita dapat banyak maklumat tentang pasukan dia dan juga kita rasa dan juga aku percaya untuk kita menewaskan Brunei bukanlah satu masalah. Jadi aku rasa kalau dah kumpulan tu dibarisi oleh India, Malaysia, Bangladesh dan Brunei, InsyaAllah untuk jadi juara kumpulan tidak mustahil dan kita akan layak ke Piala Asia 2027. Disebabkan Malaysia gagal ke pusingan ketiga dalam World Cup qualifier, maka Malaysia terpaksa bermain playoff untuk layak ke Piala Asia tahun 2027. Aku akan bagi info sikit pasal benda ni. Sebelum tu aku nak minta tolong daripada korang yang belum follow lagi akaun ni, bolehlah tekan butang follow. Dah follow? Mantap bos. So, untuk pengetahuan semua, Malaysia diletakkan dalam pot yang kedua. Korang boleh nampak dekat situ, kita diletakkan sama level dengan Filipina dan juga Singapura. Walaupun kita tahu kita bukan level tu. Singapura hari tu kena bantai dengan Korea. Kita berjaya mengikat Korea 3-3, betul tak? Dekat pot pertama, kita ada Thailand, Syria, Vietnam, Lebanon dan juga India. Okey? Cuma berita yang agak merisaukan untuk negara Malaysia, hanya juara grup sahaja yang akan layak ke Piala Asia. Naik hanya juara grup saja ya. Jadi juara grup. Berarti so kita mesti risaulah dekat ini. negara-negara yang ada dekat pot yang pertama. Of course lah kita target harap-harap dapat India ataupun Lebanon. Dapat India pun okey juga. Sebab kita tahu India ni dia bermusuh dengan Palestin. Jadi semangatlah sikit, motivasilah sikit untuk player-player Malaysia kan. Okay, so itu saja. Apa pendapat korang? Korang rasa boleh ke Malaysia main Piala Asia tahun 2027 nanti? Ataupun terciduk juga kali ni? Boleh? Selepas gagal mengesahkan tempat ke pusingan ketiga kelayakan Piala Dunia 2026 sekaligus terlepas slot automatik ke Piala Asia 2027, skuad Harimau Malaya kini harus memandang ke depan dengan memburu baki 6 slot lagi ke Piala Asia 2027. Pasukan yang gagal mendapat tiket automatik ke Piala Asia 2027 masih berpeluang melayakkan diri ke saingan Piala Asia itu menerusi pusingan ketiga kelayakan Piala Asia 2027 yang dijadual berlangsung dari 25 Mac 2025 hingga 31 Mac 2026. Bagaimanapun cabaran Malaysia di pusingan ketiga kelayakan Piala Asia 2027 ini jauh lebih sengit memandangkan 24 pasukan yang kecundang pada pusingan kedua perlu merebut hanya 6 slot yang ditawarkan untuk ke Piala Asia 2027. Ini bermakna hanya juara kumpulan pada pusingan ketiga kelayakan akan menyertai 18 pasukan yang sudah melayakkan diri ke saingan yang akan berlangsung di Arab Saudi. Format pertandingan menyaksikan 24 pasukan itu akan dibahagikan kepada 6 kumpulan yang diisi 4 pasukan dan bermain di tempat sendiri dan juga tempat lawan membabitkan 6 perlawanan. Ranking setiap pasukan untuk mengisi 4 balang akan bersandarkan kepada ranking Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA ketika undian yang akan dijalankan sebelum Mac 2025. Berdasarkan ranking semasa Malaysia menjadi
menjadi pasukan terbaik dari balang 2 dan pasukan yang turut mengisi balang 2 adalah Filipina, Turkmenistan, Afghanistan, Singapura dan Yaman. Balang 1 terdiri dari Syria, Tajikistan, Thailand, Vietnam, Lebanon dan India. Hong Kong, Taiwan, Maldives, Myanmar, Nepal dan Bangladesh mengisi balang 3. Manakala Bhutan, Laos, Pakistan dan 3 pemenang playoff akan berada dalam balang 4. Selamat berjuang Harimau Malaya. Dan diketahui Piala Asia 2027 akan berlangsung di Arab Saudi sebagai tuan rumah, yang kompetisinya dijadwalkan bergulir pada 15 Januari hingga 8 Februari 2027. Nah, terkait dengan postingan di atas tadi, sebenarnya itu adalah seorang bocah yang sedang halu dan menghibur diri sendiri dari kekecewaan atas kegagalan negaranya yang tidak lolos ke putaran ketiga Piala Dunia 2026 atau kurang di Piala informasi. AFC 2027 yang harus melalui babak playoff yang cukup panjang, dan itu pun hanya 6 slot yang tersisa dan akan diperebutkan oleh 24 tim. Memang benar ya, masih banyak dari netizen Malaysia atau merasa iri aja mungkin ya, yang melihat di babak kualifikasi Piala Asia 2027 Indonesia tidak ada di situ. Dia tidak tahu kalau Indonesia sudah auto masuk di Piala Asia 2027 karena berhasil masuk di round 3 babak kualifikasi Piala Dunia 2026. Dan sementara Malaysia masih harus bekerja keras untuk mengalahkan lawan-lawannya di babak kualifikasi Piala Asia 2027, dan Malaysia sendiri masuk di grup 2. Oke teman-teman ya, demikian satu buah video yang menarik sekali. Dan bagaimana nih menurut teman-teman? Silakan teman-teman bisa berkomentar. Jangan lupa subscribe channel ini dan Atanwa Media. Terima kasih, sampai jumpa lagi di video berikutnya.